Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 1, 1 hari bulan 1 begulai enggau aku Bubawin kita ngepun ke Iban lemai tu ngau berita tu. Inisiatif ti ngemansang ke ekonomi menua deka nyadi ke batang perkara Perintah Penyerakup dalam tahun tu. Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim madah ke aturnya berguna benar dikena ngelempung ke tating penghidup rakyat ari mayuh bengkas sukut. Yang ngarap ke tahun 2024 dekat baik mayuh agi pemujur ngagai rakyat. Tanggungjawab pimpinan dan seluruh jentera ialah untuk alih pendekatan tumpuan kita ke arah pembangunan ekonomi, ekonomi, ekonomi. Supaya tumpuan meredakan nasib rakyat dari segi inflasi, dari segi pengangguran, dari segi kos sara hidup, dari segi mutu pendidikan, khidmat kesihatan dan khidmat kepada rakyat keseluruhannya dapat terjamin. Berbangunnya yang ingatkan rakyat ngambil ke hendak nganggap polemik ramban bangsa ngau jalan pengarap ti tahu ngerugak pengelikun ngau pengelantang di menua tu. Peluk keseluruhan rakyat dari pelbagai kaum dan pelbagai agama itu tugas hakiki yang tidak boleh disangkal ataupun diringankan. Kalau ini dapat kita capai, kita boleh beralih daripada permasalahan titik bengik tidak berkesudahan dan menyerahkan kepada tokoh-tokoh politik yang berhasrat untuk mempermainkan isu-isu ini untuk meraih sokongan. Terimalah kenyataan, Malaysia mesti lebih gagah dan hebat. Tambai Menua Sarawak dia tu diberi nama Ibu Pertiwi. Perkaranya dibantai ke Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg maya pengerami nyambut mantar tahun baru ba Waterfront Kuching malam tadi. Ia madah ke Tambai Menua Sarawak sebenar tu nadai ngembuan nama kedirimpu baka Tambai Malaysia ti dikangau Jalur Gemilang. Ibu Pertiwi mai erti kedaulatan Menua Sarawak serta mandang ke penyulut menua tu ti ngembuan tambai bercurak mirah, celum ngau kuning. Nyalai yang merangsang semua rakyat Sarawak ngambil cakah ngetan ke Ibu Pertiwi serta bergempung ngemansang ke menua tu. Lebuh tingenang tiang tambai ti pemadu tinggi di Malaysia nya ia madah ke ungkus sendiri ke tiangnya dipelanja tiga kompeni minyak ngogis ianya Petroleum Sarawak Berhad, Petros, Petroleum Nasional Berhad, Petronas ngau Shell Malaysia. Because they know the Sarawakian will look, will look at the flag. They will protect that flag at all costs for the betterment of Sarawak. Nyalai ia berterima kasih ngagai ketiga-tiga kompeninya ti udah ngagak monumen ikonik ungkup Sarawak. Tiang tambai tertinggi 99 meternya digagak ngena agih belanja 30 juta ringgit. Dulu agi harinya Bajako ke dipansut ke ia, Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintah Sarawak Dato' Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah ke penegap politik menua Sarawak udah mai empas ti manah ngagai ekonomi menua tu. Ia madah ke ari sukong semua orang Sarawak mujur nambah ke penatai pemisi ia. Penatai pemisi menua tu timanggai 13.1 bilion ringgit nyau perintah nguna baru hasilnya ungkup pemansang fizikal. Nyalai penyerakup patut ditanke dikenang ngemujur ke pentadbiran perintah. Berbangunnya sampai Menteri Digital Datuk Wilson Ugak Kumbong ngarap ke Sarawak terusnya di keteladan sebuah menua ti ngembuan penyerakup ngau pemansang. Kita mahukan bahawa Sarawak ini kalau dimajukan beri maju ke Semaratan, bandar, pinggir bandar dan juga di pedalaman. Jadi kita mahu negeri Sarawak akan dilihat sebagai contoh satu daripada negeri di Semenanjung. Ia madah tahun baru tinapi maya perkara kenyadi berguna ke semangat penyerakup pupur rabat bangsa. Lebih 30,000 ikut orang bisa datang ngagai pengerami nyambut mantar tahun baru ti diricah ke ngau bungai api serta panggau pemerindang ari penanyi terbilang menua tu baka Datuk Amy Search ngau Datuk Zainal Abidin. Gabungan Parti Sarawak GPS madah ke partinya tetap nyukung Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi Menteri Besar serta nadai kaul ngau sekedar ulah ti dekat ngerampas kuasa politik nyengkau pengawak ti dikumbai Langkah Dubai. Kepala Sekretari Politik Premier Sarawak Fazruddin Abdul Rahman madah ke GPS dekat terus menyukung perintah ti betuai ke Menteri Besar nyentuk ke pengawak berpilih baru ila bakal ti dipinta Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Iya ke mega kaban Supreme Council Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, madahka menua tu begunaka perintah besai ti tegap dikena ngangkatka ekonomi ungkup rayat. Sebarang ulah ti deka ngerampas kuasa semina deka ngeruga pengelikun enggau pengelantang menua tu. Iya mega madahka Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusof mansutka pekara ti sebaka ke alai batang tuju GPS iya nya ngembuan pentadbiran ti tegap. Iya sekali agi madahka GPS nadai ari enggau drama politik ti ngeruga pengelikun pentadbiran sereta nanggul inisiatif Perintah Sarawak ti deka mulaika ekonomi ngagai pelasar ke betul. Opis Pemansang Koridor Wilayah Rikoda chakah nentuka jalai alun meruan manah sereta nyediaka perengka guna ti meransang orang meranakka puku. Kepala Pemesai Eksekutif Rikoda, Dato' Ismawi Ismuni madahka inisiatif nya ulih dipeda ari 251 projek infrastruktur ti dipejalaika dikena ngerapitka bida antara kandang mengeri enggau menua pesisir sereta matak orang meranakka puku dikena ngangkatka tikas pengidup rayat. Ba pesan taun baru 2024 iya madahka projek nya nyerangkum ngaga jalai alun, jematan sereta perengka guna ba pelilih menua Ulu Rajang, Baram enggau kandang menua utara Sarawak. Ari semua projek nya, 84 projek udah tembu digaga lalu ke bukai benung dipejalaika. Iya mega madahka Rikoda bejalaika program munaska penyeranta enggau program pemansang sosioekonomi ti ngangkatka pengelandik orang dagang enggau kualiti pengidup mensia mayuh. Taun ti deka datai mega mayuh projek besai deka digaga baka Jalai Besai Pesisir Utara, projek Jalai Miri Marudi, Jalai Marudi Mulu enggau Padang Bilun Baru Lawas. Komiti Pengawa Bepilih Malaysia SPR benung beratika atur ti deka mansik baru antara kandang menua ungkup pengawa bepilih di Sarawak. Chairman SPR Tan Sri Abdul Ghani Salleh madahka atur tu ke dulu agi ari nya dipejalaika ba taun 2015 suba. Tan Sri Abdul Ghani madahka pengawa ti mansik baru antara kampung menua nya semina ulih dipejalaika pengudah ambis timpuh 8 taun ari atur ke dulu agi tauka enti semua bisi ubah ba pemayuh bala kaban Dewan Rakyat tauka Dewan Undangan Negeri. Iya madahka magi antara kandang menua ungkup pengawa bepilih nya dipejalai bepelasarka 4 batang pekara. Tu nyengkaum tuju ngatur pengawa nya dikena nyaup rayat nurun ngundi sereta antara kandang menua pengawa bepilih ti enda ngelui ari garis antara menua. Kelimpah ari nya, atur nya mega berundingka pengelantang pentadbiran ti diambi ba pengawa bepilih dikena nyediaka jentera register enggau ngundi. Nangkan ke nya, pemayuh bala pengundi mega kurang lebih sama enggau tiap kandang menua ba pengawa bepilih ungkup sesebuah negeri. Pekara nya diseliaka enti sema bisi penanggul nyengkaum akses ba kandang menua pengawa bepilih di menua pesisir. Nya alai pemesai kandang menua endur pengawa bepilih mega deka diperatika. 395,870 ikut calon udah ngeregister diri ngambil peresa Sijil Pelajaran Malaysia SPM 2023 ba 3,340 buah palan beperesa di serata menua. Opis Menteri Pelajar KPM madah ke 129,635 ikut petugas mega udah dipadu dikena nentu ke peresanya mujur diatur. KPM nangkan semua calon ngambil mendak jadual berperesa nur nguliah ke penerang baka hari bulan, jam, kod ngau kertas peresa sereta atur ti patut dititih ke sepemanya peresanya dipejalai ke. Jadual peresanya tau di-download dari website Lembaga Peperiksaan ba ip.moe.gov.my. Calon mega dikingat ke mai dokumen penerang diri empu ngau penyataan pendaftaran peperiksaan ngagai palan berperesa sereta nitih ke SOP ngau atur ti udah ditetap ke. KPM mega udah nyediaka diri ngau sebarang atur nyengkaum begempung ngau agensi perintah kebukai lebuh ti betapi ngau sebarang penusah ngenyit baka ampuh bah sepemanjai peresanya diatur. Peresa berjaku Bahasa Melayu dekat diatur berengkah hari 8 nyentuk ke 11 hari bulan 1, lalu peresa berjaku Bahasa Inggeris diatur hari 17 nyentuk ke 23 hari bulan 1. Peresa mending ungkup Bahasa Melayu ngau Bahasa Inggeris dekat diatur 29 hari bulan 1, lalu peresa bertulis dekat diatur berengkah hari 30 hari bulan 1 nyentuk ke 7 hari bulan 3 tu ila. Pengerami Motek at Bintulu ianya sekedar hari strategi dikena ngangkat ke ekonomi di Sarawak kelebih lagi di Bintulu. Sapi Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Budaya Khairul Firdaus Akbar Khan madah ke kerjasama ari mayuh bengkah agensi kelebih lagi ari industri dagang temuai ulih mata mayuh bala temuai domestik ngau antarabangsa ngasai ke penelebak ti ngerindu ke ati di Bintulu. Ia madah ke Motek udah begempung ngau Perintah Sarawak ngau Opis Perintah bagi Menua Bintulu ngatur pengerami Motek at Bintulu ti berengkah hari 29 hari bulan 12 tu tadi nyentuk ke kemari. Itu sebabnya pada malam ini satu program yang cukup istimewa dibawa khas supaya ianya. Masyarakat di Parlimen Bintulu. Iya bejaku munyi nya maya nyambut mantar taun baru 2024 ba Lasar Kenyalang di Bintulu malam tadi. Iya madah ke Sarawak tebilang ngau rampa menua ti manah, etnik, budaya ngau jaku ti ngujung ke menua tu nyadi palan dagang temuai ti narit ati. MOTAC at Bintulu dah dirichah ke ngau mayuh program ke narit ati baka bejual barang kraf, seni ngau dagang temuai, nyual barang pemakai menua tu empu sereta panggau pemerindang. Berbangunnya pengerami Kraf Borneo Kita deka diatur nyentuk ke hari Minggu tu ila ti dipasuk 75 iku orang dagang kraf ari Sabah, Sarawak ngau Semenanjung Malaysia sereta nyediaka 20 buah bangsal NGO, pemekuh seni ngau orang dagang industri ti bekaul ngau dagang temuai. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban kita ke lemai tu. Selamat nyambut tahun baru 2024. Ari Sungai ke Tasik, Palestin dekat merdeka. Yang dengar tu aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.